Gall diwrnod canlyniadau fod yn brofiad pryderus. Rydych chi ar fin darganfod eich dyfodol. Ar y diwrnod ei hun, bydd angen i chi fynd lawr i'ch ysgol neu goleg a chasglu'ch canlyniadau. Os cawsoch y graddau yr oedd eich hangen arnoch, llongyfarchiadau ar sicrhau eich lle. Os na chawsoch y graddau yr oeddech yn ei disgwyl, peidiwch a chynhyrfu. Rydym yma i'ch helpu. Mewn gofnodwch i UCAS track. Efallai ein bod wedi dal i allu cadarnhau eich lle ar y cwrs y gwneithoch gais amdano yn wreiddiol. Neu efallai ein bod wedi gwneud cynnig arall i chi ar gyfer cwrs tebyg. Heb gael cynnig? Os nad oes gennych unrhyw gynigion, efallai y byddwch yn dal i allu gwneud cais i astudio cwrs newydd drwy broses o'r enw Clirio. Gwnewch restr o gyrsiau. Cymerwch gip ar wefan peidiwch i ddod o hyd i gyrsiau addas eraill sydd mewn Clirio. Ffoniwch neu sgwrsiwch â ni. Gallwn siarad â chi am eich opsiynau ac awgrymu dewisiadau addas i chi ei ystyried. Dewch o hyd i'ch ebori drwy Clirio.